Distribution des dons aux victimes. 8 jours après la distribution des dons de l'honorable Jocal aux victimes des maisons démolies dans les quartiers de la plaine à Bipemba, l'abbé Théodore Kaniki a poursuivi cette noble tâche. Ce dimanche 15 décembre 2024, il a distribué ses soutiens aux victimes refoulées des territoires de Malemba-Nkulu, Luena et Bukama. Les installations de la Caritas ont de nouveau servi de cadre pour cette distribution. Un seul guichet ouvert et chaque famille refoulée a reçu une enveloppe de soutien gracieusement offerte par le vice-président du Sénat, l'honorable José Kalala wa Kalala, qui continue de montrer sa compassion envers les victimes. L'opération s'est déroulée de manière ordonnée grâce à un système informatisé permettant de vérifier l'identité de chaque ménage enregistré dans la base de données. Les cas de fraudeurs n'ont pas manqué. Le bénéficiaire, visiblement ému et reconnaissant, n'ont pas hésité à exprimer leur gratitude envers le donateur. Témoignage des bénéficiaires. Wetu watatu jina jani nje Mukeba Nsanki. Nsanki. Ujaha mukadra kai. Tuje bafuma ku Malemba ba sinistrés babu bahesha lutatu lwa 2018 eh, 2023 chikondo cha élection ya président Chilombu babu batwatake ku Malemba kadi mbaro bwa kutwambulisha mwabeu kudi José Kalala wa Kalala honorable vice président wa Sénat. Jumwambile bishibalu jukulo. Mwela twasakijila wa bunyi bwa chili mwenze chwa kwanje kutuvuka ko bwa ndundu ya matalite twanje tukaja kwa kunitulya lelo eje. Mbasomele. Ono mutudi niveau wa kudi jibinje munuko kutuzubu tuli banje batu batulama koko ne bana betu bako baji ku maison jaune. Merci. Merci tata. Papa mema njimbe Lukabamba Yvonne mumbukila luseka lwa Malemba Nkulu mu territoire wa Malemba Nkulu mulwa wa kwangata ko kujambuluisha kudi bana betu mu musoko wetu wa Mbujimayi nimwa kumona mbangambuluisha ku Jose Wakalala Wakalala vraiment Nzambi wa mujulu amubenesha amwelele ko kumenji habikese bijinabi amukumbashile ko kubikwabo bwalu bwa njinganyisanga ko kuhanya unda mwa matuku adi hasha bwa bwalu bwende meme chene chako muotome ujumuhesha ujano Nzambi. Wewe jumwena mulwe nanyi mbukamanye. Meme njimwena mu territoire wa Malemba Nkulu mubaza mwina wa malu ava menze kabashibe ya bana betu. Inje ujuwe. Ndi munemu mu Mbujimayi musombele ku maison jaune. Wetu papa. Wetu. Jina. Tangine ndi muzenga wa muzenga. Mzenga mzenga. Kumba kumona hapa ku Caritas. Walukai. Tetu mbavu baleha juba ja kasaya yakwabo habukamu banyema bashe bintu angu turubala mwabe bwanye sena vice président wa sena ntwambulushi konyi kandundu ka matala kadi tulomba mbula matala yotongo bwanye kashikije jenu hinato batwelele menji twete ko bintu bya bungi mushindu wa kubangula mujimbu wali bintu minyenga byonse kumalemba ngulu. Ulambila Jose Kalala. Jose Kalala wa Kalala woji mwana wa mwina Kasai tutukwele lubilo mabujanye kushikiji jaha to enza kuchenzelu cha makanda cha kutwesha bintu bya bungi bihite byo byebi tukulombela Nzambi bwanye kubenesha bukola wenze muju munyu bukola twelele menji makwabo kumpala kwa matukweko tulenga bintu binene kubyanzeko. Wampinye neno je. Njesi tuli ku maison jaune kikutuli bagejele bene chimwanyi kikutuli basomba ku maison jaune njele wetu wakasavubu ahamunichikila njiji eyo. À son tour, l'homme de Dieu, M. l'abbé Théodore Kaniki, a exprimé sa gratitude et son engagement à poursuivre cette mission. Écoutez-les. Mangolo, ces dons proviennent de qui? Et l'aide que j'ai remise aux gens, aux refoulés de Malemba Nkulu, vient de la part du premier vice-président José Kalala wa Kalala, qui, dans sa générosité légendaire, a voulu compatir aussi avec ses refoulés. Vous avez vous-même été témoin et nous avons fait ce que nous devrions faire, même si les fraudes ne manquent pas. Hein. Vous avez vous-même découvert qu'il y a des gens animés de mauvaise foi qui veulent toujours déranger, qui veulent toujours se saisir des petites opportunités pour voler quoi. Bon, mais Je pense que la grande majorité est satisfaite. On peut connaître le montant? Oui, et chaque ménage a reçu 50 000 francs congolais, comme il a donné aussi aux victimes des avenues Dodoma et l'avenue Congo. Vous avez une idée sur ces victimes de Malemba Nkulu? Bon, et une idée comme telle, bon, ce sont des Congolais, et puis en plus, ce sont des Kassaïens. Et ils nous ont saisis quand ils ont appris que l'honorable sénateur José Kalala venait en aide aux victimes des avenues Dodoma et Zaïre. Ils sont venus me voir et leur desiderata, bon, ils m'ont présenté leur cahier de charges. J'ai transmis à mon tour au premier vice-président du Sénat qui a décidé de leur venir aussi en aide avec une enveloppe de 50 000 francs. Monsieur Lévin, nous avons appris qu'il y a des infiltrés parmi ces victimes, est-ce vrai? Bon, madame la journaliste, les victimes, les infiltrés ne manquent pas, mais nous avons un système, on dirait de décryptage ou quoi. Nous avons travaillé pour minimiser les infiltrés, mais nous ne pouvons pas dire c'est une œuvre humaine. Il y en a toujours que nous attrapons et d'autres nous échappent. Quel est le nombre exact de ces reflets de Malemba Nkulu? Bon, le nombre exact comme tel n'est pas encore, mais déjà, oh, nous sommes de, de, nous, pour le moment, nous sommes dans les 100 quelques. Le premier lot, ça, c'est le premier lot des victimes. Maintenant, là, je dois aller à la messe et je pense que dans les après-midi, je pourrai encore revenir pour assister la partie restante. Merci, monsieur l'Abbé. Rappelons que ces victimes ont été refoulées dans la province du Haut-Katanga depuis la fin de l'année 2023 à la suite des récentes élections. Sans abri, elles sont actuellement hébergées dans la commune de Diulu, dans une habitation appelée Maison Jaune.